Bankada Fretilin kritika governu tanba la utiliza kapasidade Timor Gap atu responde diretamente ba krize kombustivel no seguransa enerjétika nasaun nian. Iha debate orsamentu retifikativu tinan 2026 iha Parlamentu Nasionál, deputada bankada Fretilin Maria Angélica Rangel kritika falta transparénsia no falta estratéjia governu nian iha setór enerjia no kombustivel. Deputada ne'e husu tanbasá governu la utiliza Timor Gap hanesan instrumentu estratéjiku atu responde ba krize merkadu mundiál. Tanba ne'e Fretilin defende katak Timor-Leste presiza soberania enerjétika, ho fortalese kapasidade Timor Gap atu sai protagonista iha fornesimentu kombustivel nasionál. Tanbasá Timor Gap hanesan empreza Estadu nian labele fa'an mina ka kria rezerva hodi intervein iha merkadu bainhira hasoru perturbasaun supply chains? Tanbasá Pertamina Indonézia, empreza estatál Indonézia nian, bele fa'an mina ba ita, i ita-nian rasik, maibé ita rasik labele fa'an mina? Ho krize ohin loron, di'ak liu mak Estadu investe iha ita-nia rezervatóriu rasik ho sedu agora. Ka husik empreza privadu hanesan Eto mak prepara rezervatóriu ba Estadu tomak. No ida-ne'e urjente ka lae ba situasaun agora? Tanbasá empreza Estadu nian hanesan Timor Gap labele sosa mina fornese ba EDTL, enkuantu iha tinan-tinan 2022 to'o 2023, Timor Gap bele fornese mina ba EDTL, tanbasá la kontinua? Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, esplika, governu la limita selesaun ba importadór kombustivel ba kompañia rua de'it, hanesan Pertamina no Eto, maibé lori konvite ba importadór sira hotu atu partisipa iha prosesu abastesimentu. Maibé só empreza Eto mak prenxe kritériu téknika no operasionál ne'ebé governu define, nune'e de'it mak kontinua sai operasionál iha faze atuál. Entaun, iha situasaun ida ke difisil, sira esplika hotu ba ami, Pertamina, ita bele dehan, sira depende loos ba Indonézia, sira rasik hatete ba ami katak sira só bele halo desizaun kuandu Jakarta fó konsentimentu ka, se fó green light. Entaun, ne'e tau em kestaun problema uitoan kona-ba posibilidade atu asegura ida-ne'e. Entaun, klaru, ami iha mós, ita, se Timor, ita iha mós ita-nia setór privadu ida ke durante ne'e mós fornese, importa, no mós fornese hela merkadu Timor-Leste nian, sira foti liman, sira dehan katak sira iha sira-nia supplier ida ke ninia modelu de business ne'e mais fleksivel no mós mobile. Katak la dependente loos ba nesesidade de tankes ne'ebé maka tenke ser boot sufisiente para atu importa buat sira-ne'e hotu mai, maibé bele mós hanesan agora solusaun ida, tanker ida para hela iha ita-nia leet ne'e. Portantu, ne'e maka ami mós deside, ho Konsellu Ministru ninia aprovasaun, ita fó ba ita-nia setór privadu, Eto maka haree hela ida-ne'e ba. Perguntas mak ne'e, nusá maka la'ós Timor Gap? Ne'e ohin levanta dala hira kedas, maibé mós iha semana hira ka mai ami tenta esplika. Kestaun ne'e la'ós problema atu importa de'it. Ita fó osan ba hola, importa de'it. Iha sistema de atu fornese ka, se, ita bolu dehan seguransa de enerjia ne'e tenke ser iha konjuntu de situasoens, investimentus, no mós preparasoens lubuk ida ne'ebé maka tenke ser iha ne'ebá. Por ezemplu, ida maka ita tenke ser iha mós, ohin ha'u temi tanke, terminais, maibé mós ligasoens sira ne'ebé mak estabelesidu tempu naruk tebetebes. Maske nune'e, orsamentu retifikativu ba 2026 ho totál millaun 100 resin, ne'ebé nonu governu aprezenta ba Parlamentu Nasionál, hodi responde ba nesesidade urjénsia, hanesan seguransa alimentár no kombustivel, pasa iha debate jeneralidade, ho votu a favór 42, abstensaun 23 no kontra zero. Nune'e debate ne'e sei kontinua ba faze espesialidade. Adriano Verdial, GMN.